Un dormitorio na Johnston Subdivision na Barangay San Jose Kawakawa del domingo de noche. Fuera del dormitorio ya quema también el porción de una residencia pilit na costado de este, donde ambos estructura ta dueñas un tal Haji Nasra o Marcencio. Según con el Operation Chief del Bureau of Fire Protection Zamboanga District, Senior Fire Officer 4 Magno Barreto Jr., na initial investigación ta parece que alegadamente fuego ya principia na un poste de corriente y ang kamang para na segundo piso del un edificio que dormitorio de mga mujer. Imidya mo! Owner del house and start daw aquí na poste ya corre daw el fuego para allí na di la casa kasi gun ponele pero man find out pa kita siya initial pa lang yan ha asigun con el primo del dueño. Imidya mo! Mientras tanto, dentro lang de media hora ya puede apagar con el fuego y no hay el quien se duele na mencionado incidente. El estimado destrozo te alcanza na más o menos 350 mil de pesos. Thank you for watching this video. Like us on Facebook for more news update. E-Media Mo official Facebook page. For comments, suggestions, or any concerns, please feel free to email us at emediamo@gmail.com. Subscribe now. Department of Agriculture, Zamboanga Peninsula. Presents Gulay Testimonies. Ya pwede man realize kay bonito gali kad si pag hindi lang kita na kuerpo di aton ta ayuda tanin kita na nakuan otro gente through na agriculture kasi tan enhance sila el dini idea si pakilaya siembra ansina tadale tanin sila akel como trainings, let's say manada trainings tanin niya pasa ansina yan invite kumigo akel pakilaya siembra este akel mga gulay ansina na hasta el mga hindi lang abla training sila tadali hasta mga simila ya dali sila kumigo ansina na ara manada simila tanin sila kumigo tadali kosa kosa tan share tamin nyo sena otro kung tamanda tamin nyo kanila siembra na ara ta pwede ka tamin nyo mankuan through organic hindi lang yung simila kanila ta dali pati el knowledge kosa kumigo ya dali pakilaya si mga concoction ta pwede tamin nyo kanila insinya. Department of Agriculture, Region 9. Masaganang ani, mataas na kita. For more information on Department of Agriculture programs and projects, call us at 991-3188 or you may visit us at General Vicente Alvarez Street, Zamboanga City. Piaggio, the latest tricycle invades Zamboanga. Este el Piaggio 3-Wheel Wonder. Piaggio, el único tricycle que tiene reverse function. Piaggio, el único tricycle que tiene 200cc gasoline engine. Y safe el baga pasajero. Rain or shine, bien bonito. Avail the easy installment plan only at Timothy Marketing. Timothy Marketing, MCLL Highway, Giwan, Zamboanga City. Or call us at cell phone number 0997-697-63.